Александр Бречалов ивортонзэ кутскиз бюджетэз быдэсъян ужпумъёс бордысен. Миым элькун коньдэтэ 85 миллиард манетлэсь ятыр коньдон вуиз. Со 7 миллиард манетлы тросгес азьвыл арын сярысь. Ог 4 миллиард манет шыръямын уксёез пайдаёгес кутон но кун пунэмъёсты пичиятон ужрадъёс чотын. Учреждениос, кудъёсыныз командовать каром министерствоос, со отын тоже оптимизировать каремын, и практически соос кутскизы ужаны прибыльно. Со и «Аптека Удмуртии», со и «Удмуртлес». Ну, озьы ик, конечно, уж мынэ имуществоен, кудӥз вань асьме элькунын, но со уг ужа. Солы тыриське уксё налог на имущество, на землю. Кылем ар ӵоже 280 сыӵе юртъёс вузамын. Со чотын элькун коньдэтэ 210 миллион манет ватсаса вуиз, ивортӥз Александр Бречалов. Элькун тӧро вылӥ дунъет сётӥз гурт удыслэн ужамезлы. Татын ваньбур поттон йылэ, паськытало сое вузан ӧръёс но. Туэ, кылсярысь, шаерысьтымы йӧл продукция вуыны кутскиз Китайысь вузпӧре. Матысь аръёсы экспортлэсь быдӟалазэ 5,5 поллы йылэтыны ужпум пуктэмын. Зэм, со понна гуртоослы зол ужано луоз ӟечлык бордын. Государство доразы пыртэмзы уг поты, только качественный продукт пыртэмзы пыр, а чтоб качество луыны ке, конечно, соответствие должен луыны и животноводческий помещениос, и маин сюдкод, и животэд адями, и персоналэд, хоть мар, хоть мар должен тупаны со требованиослы, но всё равно ми со требованиослы должны лыктыны. Не только экспортэ ми должны умой продукт сётыны, ми асьме калыкез сюдыны должны умой продуктэн. Элькун тӧро саклык висъяз мерлык ужпумъёслы но. Миым кык выль школа пуктэмын. Туэ куинь дышетсконниос, 24 нылпи сад лэсьтӥсько. Александр Бречалов кивалтэтлы ӵектон сётӥз на Ижкарын, Дэри ёросын, Воткинск но Сарапул каръёсын выль школаослы проектъёс дасян борды кутскыны. Туж тросэз лэсьтӥське внебюджетный коньдонэн, асьмеос адӟимы ведь, спорт удысэз басьтыны-а, культура удысэз басьтыны-а, государственно-частный партнёрство пыр. Но со дыре ик федерал бюджетысь туж бадӟым коньдон лыктэ пӧртэм проектъёсъя, национальный проектъёсъя. И татын вот вераны кулэ, туэ арысен кутске ини национальный библиотекамы пуктӥське, о ведь, лэсьтӥське, татын тоже коньдон висъямын. Нош пайда вайисьтэм кун ваньбурез вузаса, туэ 700 мерлык юртъёсын тупатъян ужъёс ортчытыны чакламын. Соос пӧлын дышетсконниос, нылпи садъёс, эмъяськонниос но мукет ужъюртъёс. Светлана Пикулева, Максим Кузнецов, Юрий Егоров, «Иворъёс».